fuit, Deus dedit. Quidquid necesse fuit avibus haberi, Deus dedit. Deus est creator vester, et vos estis creaturae Dei. Vide, creatura est id quod Deus creavit. Vos estis creaturae Dei. Vos estis nobiles creaturae, nobiles. Non ignobiles sunt, sed nobiles creaturae sunt. Franciscus dixit aves esse nobiles. Dixit aves esse nobiles creaturas. Habuerunt quidquid necesse fuit habere, Deus dedit omnia quae necesse fuit habere. Tum mirum est, Franciscus praedicabat verbum Dei, nonne? Praedicabat. Franciscus praedicabat verbum Dei. Quid est hoc? Praedicare est dicere ante omnes. Praedicabat. Quid praedicabat? Praedicabat verbum Dei. Franciscus praedicabat verbum Dei, mirum est. Sed quisque avis, quisque, id est omnes aves, omnes, non erat una avis quae non hoc facit, quisque avis, quisque avis aspexit fratrem, aspexit Franciscum, aspexit, non aspexit hoc et illud, et aliquid in aere, aliquid in terra, sed aspexit Franciscum. Franciscus stetit hic, avis aspexit. Franciscus stetit illic, avis aspexit. Quisque avis aspexit Franciscum. Et quisque avis aperuit os. Os aperuit. Vos estis nobiles creaturae. Aperuit os, os aperuit. Et omnes aves exultaverunt. Exultaverunt. Quid est? Quisque aperuit os, aspexit Franciscus et exultaverunt. Hoc est exultare. Exultaverunt. Ego non sum avis, ergo ridiculum est si ego exulto, sed hoc fecit avis, exultaverunt, id est exiluit, et exiluit, et exiluit, praegaudio, praegaudio. Exultaverunt. Exiluerunt. Et exiluerunt prae gaudio. Prae gaudio. Exultaverunt omnes aves. Eodem tempore. Uno et eodem tempore. Non una avis exultavit, et altera avis exultavit, tum altera, sed omnes eodem tempore eodem tempore simul exultaverunt. Simul. Omnes exultaverunt, et omnes collum extenderunt. Et aspexerunt, collum extenderunt, collum collum extenderunt, et omnes alas protenderunt. Protenderunt alas. Alas suas. Extenderunt collum et alas protenderunt. Exultaverunt, extenderunt collum, et protenderunt alas, omnes eodem tempore, omnes simul. Denique Pater Franciscus ipse ivit per medium avium. Franciscus ivit per medium avium. Ivit et redivit. Et aves non fugerunt, sed manserunt in loco suo. Ivit et redivit. Per medium avium. Ivit et redivit. Tunica eius, videte, erat avis hic, et tunica eius tetigit capita avium et corpora avium, tunica eius tetigit. Et capita et corpora avium, sed aves manserunt in loco suo. Tum Pater Franciscus benedixit avibus, benedixit. Fecit signum crucis. Erat presbyter, nonne? Fecit signum crucis. Et benedixit avibus. Benedixit. Dominus Deus benedicat vobis, dixit, ita benedixit avibus, fecit signum crucis. In aere. Illa est crux, hoc est signum crucis, nonne? Nos solemus facere signum crucis in nobis, nonne? Hoc est signum crucis. Fecit signum crucis, benedixit avibus, et tum dixit: "Iam dimitto vos, fratres, dimitto vos. Iam dimitto vos." Id est, licet discedere. Licet discedere. omnes aves eodem tempore simul discesserunt. Avolaverunt. Et iverunt omnes simul. Iverunt ad alium locum. Iverunt ad alium locum. Multa turba eodem tempore discessit. Tum pater Franciscus dixit fratribus suis: Aves, omnes aves audiverunt verbum Dei. Magna cum reverentia, erant reverentes, magna cum reverentia. Non negligenter: Ah, pater Franciscus adhuc loquitur, tace! Tace, frater! Nolumus audire. Non negligenter, non despexerunt eum. Homo semper loquitur. Sed magna cum reverentia audiverunt verbum Dei. Tum dixit Franciscus: Oportet me Oportet me, est necesse est et bonum est. Oportet me praedicare verbum Dei. Omnibus bestiis, omnibus, non solum avibus, sed omnibus bestiis. Omnibus bestiis. Avibus et ovibus. Avibus et asinis. Avibus et gallis et gallinis. Omnibus bestiis. Omnibus bestiis. Oportet me praedicare verbum Dei omnibus creaturis. Creaturis. Id quod Deus creavit est creatura, oportet me praedicare verbum Dei omnibus creaturis, inquit Franciscus. Itaque ab illo die, ab illo die, ab illo die. Praedicabat Franciscus verbum Dei omnibus creaturis. Et finis est fabula. Et bonum est quia finis est lectionis.